Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate lian 18na sungah Topa Jesu in naupangno khat samin mipite laizangah koih a, note kikhel in hih naupangno bang na suak kei uh leh vantung gam sungah na lut thei ngei kei ding uh hi, ci hi. Hih naupangno bang a cih ciangin ah naupangnote i hoihna phatnate bang hiam cih i theih a kul ahi hi. Naupangnote i cih ciangin ah naupangnote in ah a lungsim sung vua suak bang peuh gen in, a hehna uh zong ciamteh se loin, a duh uh, a deih uh a om leh kapin ngenin thumin tau uh hi. Amaute in ah midangte mawhna ciamteh cih om loin thu mangngilh baihin, amaute in ah lungsim hoih, lungsim pha tawh a nungta naupangnote ahi hi. Naupangno khat i cih ciangin ah amah in ama kisap ahi an nek tui dawn a kisap ciangin, nu aw, pa aw, an duh ing ci ziau bekin tua tawh omin, naupangno khat i a hoihna a phatnate khatah a nu le a pate tungah upna muanna kip nei-in, midangte sangin a nu a pa muangin, leitungah kua hat pen hiam ci-in kidong hileh ka pa hat pen a ci naupangnote tam mahmah ding hi. Tua ahih mah bangin eite in zong naupangnote bangin vantunga om i pa muangin vantung gam i ngah theih nadingin ah mi mawhnate ciamteh loin lungsim kiniamkhiat in ah thu ngenin nu le pate tungah muanna a neih bangun eite in ah muanna kip tawh thu ngenin lungsim hoih lungsim pha i neih ding Topa Jesu in ah tuni Lai Siangtho sungah hong hilhcian hi. Tua banah kong it thuzui nu le pa, u le naute, Topa Jesu in tuu cingpa khat tawh zong thugentehna hong nei sawnsawn lai hi. Hih tuute i cih ciangin ah mi khat in tuu 100 a cinna sungah tuu khat gammang in hileh a tuu dangte mual tungah nusia in a mang tuu khat zongin, tua a mang tuu a muh khit ciangin nuamin kipak in ah tuu 99te tungah a nuam lo cih hi loin, tua tuu 99te a mang lote sangin ah tua a mang khat a muh kikna tungah lungdamin kipak ding hi, ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Tua ahih manin ah khamangthangte khat Topa Jesu in a muh ciangin a mangthang lote sangin lungdamna lianpi tua khamangthang adingin ah ko ding hi, ci-in ah i mukhia hi. Tua ahih manin ah eite in ah tavuan lianpi i nei hi. Khamangthangte a kaikhawm ding le naupangno banga lungsim nei-in upna muanna tawh om a, Topa Jesu i gen kammal ahi naupangnote khat a mangthang ding a deih loh mah bangin eite khat beek zong a mangthang ding Topa Jesu in hong deih lo hi. Tua ahih manin ah thuzui nu le pa, u le naute, kha lamah a mangthang i hih loh nadingin ei khat le khat in ah thu ngenin, a mangthang khate adingin zong thu ngenin ah naupangnote bangin lungsim huih lungsim pha nei-in vantung gam a malep innkuan thuzui nu le pa, u le naute i hih ding zong kihanthawn phapha hi hang. Ka lungdam.